Salam ala man u'tiyal Qur'an. Salatullahi wassalam ala man u'tiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an. Ayam tu ma masuak ungku bacaramah ka situ tu mangigil tu inyo. Anu ah, satinyo nai guguak ko mamak ndak tangguang-tangguang. Ah, iko tetap kito jago andaknyo. Ulama tu masih ado di kampuang awak. Tubuahnyo nan lah abih, Mak, tapi rohnyo tetap ado. Angku Sumaniak contohnyo. Angku Sumaniak ko guru di Angku Samuludin, Mak. Baulang Angku Samuludin kamari ko, Mak, Mak, wakatu iduik dulu. Maulang kaji. Sajarah ko lah lupo urang banyak, Mak. Dulu urang dari Dharmasraya, dari Solok, dari Pakanbaru, dari Bengkulu, Jambi. Sabalunnyo ka Ulakan, Mak, urang ziarah di makam Angku Sumaniak dulu. Karano urang tahu baliau ko guru di Angku Syekh Burhanuddin. Awa sisiun, Mak, Mak. Salasa bisuak, pi ziarah ka situ. Malam bisuak, ayo. Ha, satiok bulan Sapa, Mak, awak ziarah sinan baru ka Ulakan. Karano, dek karano guru dek Angku Syekh Burhanuddin. Ha, panjang carito, gek lamang teka tu juo, Mak. Angku Kalituo jan sabuik lai. Angku Kalituo nan lamo tu, Mak, Mak, jan apak-apak di zaman Tan Malaka tu, duduak masajik. Tan Malaka yang masajik awak ko, Mak, pitih. Tan Malaka tu, Mak, bisa 1000 bantuak. Bisa bantuak anak gadih baumua 17 tahun. Bisa bantuak jenderal babintang limo. Ajo bantuaknyo bisa rupo Tan Malaka tu. Lalu diguguak ko mamak jo apak-apak, Angku Kalituo nan lamo ndak bisa dikicuah doh. Ka dikicuah Angku Kalituo nan lamo. Aha, nan kato Angku Kalituo nan lamo, oh, Tan Malaka, nan ambo ndak bisa kicuah doh. Nan lain bisa Angku kicuah, tapi ambo ndak bisa. Kalau nan lain dikicuah tagak, itu Malaka tu nyo. Tapi nan Angku Kalituo lamo, Mak, di kampuang awak ko ndak bisa dikicuah doh. Ah, dek karano ndak bisa dikicuah, ah, nan kato Tan Malaka ka Angku Kalituo, alun ado masajik awak doh, Mak. Ko paralu Mak tahu sejarah ko. Itu lah deh. Ha, itulah. Mangaji pamaleh. Ya, duan ceramah badatang, mulo ka rumah. Iyo, Mak? Oh, malah. Lah, kena hujan hari. Ah, jadi, Mak, kato Tan Malaka ko, Mak, ka Angku Kalituo lamo. Oh, Ngku, ka basuruah ko walau ko anak cucu diguguak ko ka narako. Oh, ndak, eh. Makin ndak pulo, salaweh ko nagari ndak ado masajik. Jua ka duduak masajik Tan Malaka. Masakik ko bansaik. Eh, lah lupo buya jo kaci mah, kato Tan Malaka. Kalau kito manusia ko yo bansaik tu nan lah kayo. Lai amuah kau mambuek ungku, kato Tan Malaka. Lai. Ah, kok yo lai, saminggu lai atau sabulan lai, nantilah pitih. Ambo kirim pitih dari Jakarta 27 ribu. 27 ribu tu bara, Mak, nan kini tu iyo tangah. Alun ado masajik ko lai, Mak. Ah, bara, tahun bara dulu tu? Ah, tahun bara kiro Amak deh? Ah, tantu luar deh. Amak antah ado antah indak. Uwai awak antah ado antah indak. Alun ado alai nah, tadi manyimak rumah. Ah, jadi amak-amak jo apak-apak lah sasudah sabulan dikirim pitih di Tan Malaka, Mak, ka Guguak ko. Bara banyaknyo? 27 ribu. Ah, bapakaro lo di nagari tu, Mak, Mak. Niniak mamak rapek manarimo pitih 27 ribu. Bakirim Tan Malaka dari Jakarta. Ado masarakaik ko niniak mamak bapanapek, nan pitih 27 ribu ko ndak ka musajik duit tu. Jadi nan kencong aja dulu adonyo, Mak. Pitih dikirim tu musajik. Hanyo ka dikencongnyo ka nan lain. Jadi utak-utak nan model ko jak dulu lah ado jo nyo. Yo, utak-utak kencong namo tu. Pitih dikiro takako ka ma lo kencongnyo. Ah, bah. Akhirnyo urang-urang nan bantuak tu mah ndak ka salamaik di iduik tu. Ka mati badapek tu nan raso. Tangan urang ka buliah. Jadi, bah, mangencong-ngencong pitih ni ndak tantu ilia mudiaknyo. Angko kali tuo, nyo urang jujur. Sagalo sidang ni mamak ditantang sadonyo. Urang kampuang ni mamak ko pitih 27.000 ko dibalian ko oto lu. Oto bali. Oto tu, oto parah. Ah, jadi tujuannyo, bah, dibali oto parah. Ah, dicari pitih. Hasil oto parah ko baru dibayia musajik. Ha. Oh, lain caro dia ko. Dibali oto parah ka limo, bah. Ha, dah tu dibaok kasi angkuik batu, hasilnyo tu kito bayia ka musajik. Angku kali tuo dijawab, ndak sasuai ambo doh angku-angku. Ambo pitih dikirimnyo dek Tan Malaka ka ambo untuak mambuek musajik, bukan untuak pambali oto. Nan kini, pitih ko ambo lakekan buek musajik, ndak ka oto doh. Akhirnyo, mak, ndak ado surang alah jo yang mampu malawan baliau. Akhirnyo dibueklah musajik. Ah, tu musajik nan partamo tu, mak. Sangaik gagahnyo kecek urang nan mandapek. Baukia-ukia tu. Ah, tapanggang alai. Ko garin nan ulah. Piyangek dipanggang, musajik nan anguih. Hai. Panyangek basarang, oh, panggang. Ah, jadi musajik waktu dari kayu, mak, kayu lah lamo, santiang tapi. Ah, lah anguih tapanggang. Ko ndak, mak, mak, kalau seandainyo tapanggang, musajik yang paling unik di Sumatera Barat. Unik, rancak, ukiran tak ado tandingannyo. Di Guguak ko, mak. Musajik perdana dibuek di Minangkabau ko ado musajik awak. Ndak ado musajik lain lah. Ha, wak kasantiangnyo nagari awak ko, mak. Bangga kito dilahirkan di tanah Guguak ko. Ambo bangga ambo. Kama jo ambo pai, ambo putra Guguak. Adi, mak, kampuang Guguak kito nam, cemo. Ha, dulu kato ambo manatap di Padang Magek dulu, mak, alun pulang lai. Ha, kama ceramah di Padang Magek. Buya ma, Buya Padang Magek. Ha, kini ambo lah tingga kamari, mak. Ha, itulah di Katanam ambo lai. Sasekali di Padang Panjang ambo. Ma, Buya, di Padang Panjang. Kampuang lah duo tu kan. Baliak. Eh, mana ari, wah? Tadi sini lai. Ambiak urang kena, mak, lalu alok lah, mak. Kok ado amak-amak ambo nan takantuak lalu ai lah. Oh, maulang kaji Buya ko, mak, barakek dapek, mak. Jadi, barangkek lah Rajo, Perdana Menteri, ulubalang, sagalo macam pemuka istana, tamasuak alim ulama. Tahalia di istana, bajalan lansuang ka ulu Sungai Nil. Tibo di ulu Sungai Nil, mak, nan zikir ko ndak baranti doh. Taruihnyo, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah," baratuih banyaknyo. Angku Syekh Abdul Rauf ko, mak, sadang bersemedi. Tadanga dinyo dengungan gemuruh kalimah la ilaha illallah. Yo ribuan buninyo urang nan mambaco di talingonyo. Akhirnyo, mak, nyo turun dari tampeknyo batapa atau bersemedi, bergabunglah Syekh Abdul Rauf ko jo urang banyak. Bahkan daripado itu, inyo yang mamimpin zikir lai. Lansuang nyo mangkumandoi. La ilaha illallah, lai nyo diturun urang. Akhirnyo amak-amak bajalan nan Syekh Abdul Rauf ko, ibu apak, diiriang dek urang banyak. Kama nyo bajalan diiriang urang banyak. Sampai ibu apak nan Syekh Abdul Rauf ko bajalan ka istana rajo. Tibo di istana rajo, zikir dihentikan, ditutup dengan doa. Lah sudah doa dibaco, mak, batanyo tuan rajo kabake Syekh Abdul Rauf. Ah, nan jadi patanyaan, kiluhan dek tuan rajo. "Wahai Buya Tuanku, iyo. Kami masarakaik Mesir ko lah taniayo. Lah 4 taun lamonyo ujan ndak turun gak satitiak doh. Banda kariang, aia sumua ndak ado lai, taranak lah banyak nan mati, rumpuik lah sirah-sirah. Kok batambah jo agak 3 bulan, 4 bulan ka muko, mangko alamaik kami, kito mati kalaparan. Baa caro aka lai? A jalannyo, agiahlah kami nasihat. Agiahlah kami panarangan, nasihatilah kami. Nan kato Syekh Abdul Rauf, Tuan Rajo, iyo. Nan sabananyo, Allah manurunkan bencana ka masyarakat Mesir karano diulah paran kito masiang-masiang. Awak masyarakat Mesir ko lah banyak nan lalai. Dek ka sawah ka ladang manggaleh tangah balai, ndak talakik ka musajik. Urang ado pangajian awak ndak amuah tibo. Lobo jo dunia, cangok ka dunia, ndak takana akiraik lai. Sainggonyo ampok judi marajalela. Sagalo macam bentuk maksiat lah banyak bana di Mesir ko. Sainggonyo Allah manurunkan azab untuak kito. Ko mah bala wabah paneh salamo 4 taun. Nan kini Tuan Rajo, kok iyo mamintak pandapek ka ambo. Ambo ko nan sabananyo bukan masyarakat siko mah, Tuan Rajo. Ambo ko urang Timur. Ambo di Mesir ko disuruah dek guru ambo Syekh Ahmad Kusasi. Ambo batarak di siko. Ambo dalam ujian. Tapi kini ko lah akhir dari ujian ambo ko. Ha, jadi nan usulan ambo, tobaiklah masyarakat Mesir ko kasadonyo, hentikan sagalo maksiat, hentikan sagalo dosa, hentikan ampok dan judi, mari kito bertobat kapado Allah. Sudah tu baru kito bapuaso 3 ari baturuik-turuik. Sudah tu, Tuan Rajo, ari nan kaampek kito turun ka lapangan. Awak mamintak sumbayang ujan lai, sumbayang istisqa namonyo. Di syarat sumbayang istisqa tu, Mak, yang partamo, tobaik dulu. Tobaik ka Allah, mungkin doso lah banyak, perbuatan banyak nan salah, turun bencana Allah. Tobaik dulu. Sudah tobaik, Mak, puaso 3 ari baturuik-turuik. Ari nan kaampek baru turun ka lapangan. Lapang bola lah, ko lapangan lah, dibaok sagalo taranak. Titiak, ayam, kabau, jawi. Di punyo taranak awak diangkuik ka lapangan sadonyo. Nah, induak-induak ndak buliah bagincu taba-taba, babadak taba-taba. Ko urang kampuang ko banyak ndak tantu dikaji. Kadang-kadang sumbayang maminta ujan, patang ko bara lamonyo paneh. Sampai ka Singalang, Mak, bara tampek, bara titik urang minta sumbayang ujan. Sampai ka Sungayang, sampai ka Padang Bagik Batu Sangka, Mak, maminta ujan urang. Ah, lah barakali sumbayang istisqa ko ndak yo turun ujan tu. Ah, syarat ndak cukuik. Puaso bae ndak, ampok takah tu juo, nah urang padusi pai ka lapang tu pai manggaya. Nyo ndak buliah doh, Mak. Kalau sumbayang minta ujan tu ndak buliah bagincu taba-taba, ndak buliah babadak taba-taba. Ndak buliah malakan cincin ameh jo galang ameh. Indak buliah manggaya-gaya ka lapangan pakai baju nan barasiah, nan usang-usang. Pakai baju-baju lamo, tapi nan barasiah. Sajadah nan lamo-lamo lo. Ko indak. Kadang-kadang main istisqa tu, nyo lamo-lamo panggalang ameh, saranti anjiang tangan eh. Gincu lo sampai kamari ke, Pak. Badak lah bantu mancik kalua dari tapuang lo. Ah, sajadah dibaok lo nan paliang maha. Ah, tu ka kurang saraik dalam minta ujan namo tu. Jadi di fikih tu, Mak, diatur sadonyo. Bakato Buya Idris patang ko, ah, fikih tu mangatur sagalo amal ibadah manusia. Ah, capek jalan carito. Lah ari nan kaampek, Mak, iyolah rami manusia turun ka lapangan. Ado nan maelo kabau, ado nan jawi diangkuik, ado nan dikabeknyo itiak tigo ikua. Ado ayam gana diangkuik, Mak, kuciang pai lo. Sahinggonyo lapang ko panuah dek umaik manusia, tamasuak jo binatang.